Nukiaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnungiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik Karsi Bingoratta eqqorneqanngitsoortut 2000 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Taakkuninngalu makitaasoq tassaavoq Laurits Efraimsen Sisimiuninngaanniit, pilluarit. Tassa pisarnitsitut maani issiaqatissannik pulaartoqartussaavunga, taamatullu aamma nipilersortut pulaartoqarumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit ingerlattussaavagut, tassa unnu et, unnu to aamma unnu tre. Taakkuali pisinnagit unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Unnummullu Karsi Bingo sumiissuami taava? Sisimiut. Taava tassa imaappoq maannakkorpiaq Sisimiuniittariaqarputit illoqarfilinnut eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut Karsi Bingop assitaa ikkutissuarput. Taassumalu ataani kommentarerfissakkut telefonnormu sianerfissarput ilanngullugu allallugu nalunaarnissarnut, peqataanissarnut nalunaarsinnaavutit. Tassa oqarnittut erniinnannguaq 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartiliivipput. Peqataanissarnullu nalorniguit una ilitsersuut takuinnariarlugu. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu en, unnu to, imaluunniit unnu tre nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu en. Kasper, illit arlaannik pikkunartorujussuarmik tusarnaartuunikuuvit? Amerlaqaat, tallimariara Roskildernikuuvunga taavalu Copenhagen ataasiaq, tamarmik Danmarkimi amerlasoorpassuit assigiinngitsut takunikuuakka, tamarmillu immikkuullarillutik. Mali, illimmi nipilersornikuuvit arlaannik festivalimi imaluunniit puigunaatsumi? Suut nipilersorfigigissi? 13 14 missaa ukiut taakku torluukkullu nipilersoriarnagu nuannaarsuarpakka. Norgemullu Danmarkimullu nipilersoriaratta. Norgemi Riddu Riđđu Festivali. Taavalu Danmarkimi Tivoli. Taakku. Uwe, illimmi nipilersornitit pikkunarnerpaat sumiippat? Tassa aamma puigunaateqaakka taakkua torluukkunnut angalanerit Norgemi, inupparujulluta taamani 12-ugunarpugut taamani. Torluukkut qulaaluaasut. Taava ilaqarluta allanut Vivi Sørensenikkut allallu. Taava aamma Tivolimi marloriarlunga appinnikuuvunga. Taamani Torluukkullu Tapartali Crew aamma appeqatiginikuuakka Tivolikkut. Taavalu maani nunatsinni aamma angalasarnikuullunga banderpaaluit allat ilagalugit. Nuannertupilerujussuaq. Yes. Kilinnit illit arlaannik puiunaatsumik tusarnaarnikuuit? Suu imaattoq. Jazzfestivalimi tusarnaariarnikuuvunga nuannersorujunnik tusarnaallattaalluta ilaatigut Leonardo Jazz, Leonardo Pedersen Jazzkapel nuannersorujuupput. Ilaatigut Six Foot Stompers. Yes. Tassa unnummut pulaartussat ilaatigut tamakkuninnga eqqartuisussaapput. Kikkuunnersullu takoriartigu. Pulaartussaq siulleq nipilersortartutut ilisimaleriartorparput inuusuttunnguuvarlu. Ilami tusaamaneqariartuaartumi bandimi Kusernerimmi peqataagami. Nuiffip unammisitsinerani ajugaaqqammerput Arctic Sounds Festivalimullu nipilersoriaqqammerlutik. Tassaavarlu Maali Hermansen. Unnummut sammisassaq annertooq tassaavoq nipilersortarneq. Pulaartussammi aappaata nipilersorneq uummammiorilluinnarpaa. TV-værtitut ilisimallualernikuuarput, soorlu tallimanngorneq unnuppaat maannimiit taavalu Tusartaammiit. Ukiunilu kingullerni rappertartutut aamma ilisimallualernikuuarput. Tikilluaqqusiuk Kim Jakobsen. Kim Jakobsen aamma Maali Hermansen, tikilluarittorit. Qujanaq. Siullermik Kim illit rappertartutut ilisimaneqarputit aamma TV-mi saqqummiisartutut ilisimaneqarputit. Taakku tikinngikkaluarlugit imminut qanoq ilisaritittarpit? Yes, tassa nipilersuusiorneq ulluinnarni sammisaasarpara taavalu qanoq inuusuttunik sullissineq, soorlu Nuiffimmi maannakkut sulivugut ukiorpassuillu immaqa oqarsinnaavunga soorlu klubbertartoreernerma kingorna maanga Nuummi nuukkama klubbini marlunni assigiinngitsuni sulereernikuuvunga, kisianni amerlasoorpassuutigut oqarsinnaavunga inuusuttut akornanni imaluunniit silarsuaani sullissineq nuannarisorujussuuara, soorlu workshopi ullumikkut naammasseqqammerpara meeqqanut inuusuttunullu sammisaartitsineq. Tassa tamakku suliassallugit nuannarisorujussuuakka. Maali, illit arlaatigut annerusumik minnerusumilluunniit nipilersornerup erinarsornerup iluani saqqummiilaallattaasarnikuuvutit. Kisianni kingullertigut Kusernerit aqqutigalugit Danmarkimi nipilersoriarputit, aamma Arctic Soundsimi nipilersoriarpusi. Taakku eqqaanngikkaluarlugit illit kinaavit? Ja, uanga Maali. Maani Nuummi peroriartorpunga inunngorlungalu. Ja, nipilersorneq erinarsornerlu tassa soqutigisaraara. Aamma siullermik Qupannavaani aallartinnikuuvunga. Taava GU-mi Marius Petrussen, Kusernerinik aamma nipilersoqataasoq, tassa GU-mi naapippugut. Taava appillattaasarluta. Taava tassa taamatut. Ja, nipilersornerup silarsuaani pulariataarpugut. Kim, illit qanga nipilersorneq sammisarilerpiuk? Inuusuttuarlunga immaqa oqarsinnaavunga 14, 15 missaani ukioqarlunga rappinik tusarnaarniakuuttalerpunga. Taava kisianni soorlu siuliani guitarerniakuunnerit assigiinngitsullu sammisaasarnikuullugit. Taava kisianni ukioq manna ukiut 11-it rappertartutut taalliortartutullu ingerlareernikuuvunga assullu. Nuannareeraluttuinnarlunga eqqarsartarnikuunngikkaluarama tamaanga killissallunga, kisianni maannakkumut tassa ukiut 11 rappertarpunga. Taavami tassami tusarnaartagarineraninngaanniit aallussilernermut taalliortarnerit tamakkua. Qanga taanna aallartippiuk aallussinertaa? Apersortikkama aleqamma CD-nik marlunnik, pingasunik tuninikuugaminga Eminem, Snoop Dogg taavalu Xzibit. Taava aallaqqaammut soorlu erinarsortorusunnikuugaluarama kisianni atuaqatikunni oqarfigitittarnikuugama Kimmi erinarsorsinnaannginnavit. Taava rappinik soorlu tusarnaarakkit tusaariarakkit, qakkupajuk torrak immaqa misilillugu tassami. Eminemiunerusoq tusarnaartarnikuuara, taava tassanngaanniit isumassarsiat aallarteqartalerput nammineq taalliornikuuttalernerit ingerlalerlutik. Immaqa 13, 14 missaani ukioqarlunga tassunga pivunga silarsuarmut, hip-hop silarsuanut pulaavugut. Siusingaatsiartukkut. Maali aamma illit soorlu meeraallanili erinarsorneq nuannertuaannarpoq. Ja. Arlaatigut annerusumik minnerusumilluunniit. Kisianni una aallussilernerit illit qanga aallartippiuk taava? Immaqa mikisuullunga musikskolimi aallarteqqaarnikuuvunga, immaqa 10 år, 10 år, 10 ukioqarlunga. Taava 13 missaani ukioqarlunga qitittalerpunga hip-hopperlunga aamma. Taava taamani nuiffik kommunip eqqaaniikkallarmat. Taava qitinnermi aamma tassa soqutigisaqartartuuvunga. Ja, tassalu. Ja, nipilersornerullu aamma. Ja. Ima kusernerimmi una ila bandi qanoq ilanngorfigaajuk, imaluunniit qanoq aallartippisiuk? Siullermik tassa Mariusilu appittarnikuugatta nuiffimmi marluulluta. Taava tassani Jaaku naapipparput. Taava kammagiilerpugut. Taava una tusariasaaratsigu nuiffimmi konkurrenceqassamaartoq oktober 25-ani. Taava qaa Maali ilaaniaritsi ima. Siullermik aana-ngaajusallunga taava ilassarsiulerpunga Marius piumavallaanngikkaluarami taava Jaaku piumalluni. Taava misiliivugut aatsaat ullut sisamaannanngortut konkurrence aallartinnissaanut taalliorluta aallartippugut. Taava aqaguunnanngortut naammassillugit uku taalla marluk taava appilluta. Ilimananngitsumillu ajugariasaarluta. Taavami una nipilersoqatigiippat kusernerit. Qanoq sivisutigisumik ingerlanikuua? Tassa oktoberi 25-anili ajugariasaarattali. Taava januaarimi aallarpugut Danmarkimut, nutaanik taallanik sanapallariarluta aamma. Taava aamma Sisimiunukannginnitsinni aamma nutaanik tassa Mariusip taalliai aamma taakkua atorlutigit tassa Sisimiunut atorpagut. Arctic Soundsimi festival. Qanormi pilersaaruteqarpisi nipilersoqatigiittut, arlaatigut ingerlariaqqissamaarpisi? Jaaku aallartussaagami aggustimi, atuariartulerami ukiut pingasut affarlu musikkonservatoriumimi. Taava eqqarsarpugut immiussipallanniarluta. Ja, taava saqqummiussiumaarpugut. Aamma soqutiginarami nipilersoriaaseq. Ja, nuanneqaat. Aamma qanoq. Suleqatigiinnerput nuannertorujussuugami suleqatigiilluartarluta eqqarsaqatigiilluarsinnaasarlutalu. Nuanneqaaq. Kimmi, nipilersoriaatsit assigiinngitsorpassuupput. Hip-hoppi, rap, tassami rappertarneq qanoq illit imaattorpiuk, rappertarneq qanoq aallartippiuk? Tassa oqarnittut tusarnaartarnerminngaanniit aallartippoq, CD-nik tunisereernerma kingorna. Taava taalliornikuunneq aallaqqaammut immaqa oqarsinnaavunga soorlu freestylernerupajaarnikuuvunga soorlu taalliunngikkaluarlunga torrutiinnarlugu rapperneq ingerlannikuuara. Taava soorlu kammalaatima Nikkip taavalu Jensinnguup Ilulissarmiut nassaarivaannga rappersinnaasutut immaqa inissillunga. Taava siullermeerlunga tassa tassani immiusseqqaalerama Nikkip taavalu Jensinnguup ikiornikuuaannga saqqummersitsinissinni. Taava taamaalilluni tassanngaanniit taalliortarneq aallutilerpara. Qanoq tassami ila oqaaserparujussuit atorlugit rappertartut amerlanerpaatigut. Ima rappertartoq qanoq eqqaamasarpigit oqaatsit taama amerlatigisut? Soorunami sungiusartarpakka, aallaqqaammut taalliorama. Taava taallartut tamaat naammassereerpat nipilersuuserlunga sungiusarujooqqaartarpakka atuarlugit. Taava kisianni naggataani inissikkiartulertarpara qaasanni soorlu qaasanni kopeerpat taava nipilersuummi sumorpiaq killikkuma suna oqaaseq tullia aallartissava. Qanoq aallaqqaammut aamma uimmiunut tupigilaartarpunga soorlu taallarpassuit eqqaamasinnaavakka soorunami ilaatigut puigugaqartarpunga pisumaarninni kisianni sungiusarluarsimatillunga imatut puigorneq ajorpakka tassami. Kopeertarpakka soorlu sungiusarnerup kingorna pappiliaq atuarlugu taava alarlugu misilaarlugu aallartittarpunga. Taava inissisimagaangat uteqattaalaarlugu tassa qarasaasiartarpoq ukiorpassuillu eqqaamasinnaasarlugit. Inuit maani taalliortartut assigiinngitsorpassuit aamma taallioriaaseqartarput oqariartuutit assigiinngitsut. Illit suut oqariartuutigissallugit nuannarinerusarpigit? Maannakkorpiaq una albumimi suliaasarput inuunermut tunngangaatsiarpoq, imatut eqqarsarnikuugama qangarsuarli inuiaqatigiit inuusuttut imaluunniit inoqatigut ikiorusullugit. Soorlu ajornartorsiulissappata nipilersuutikka imaluunniit taalliakka tusarnaarlugit. Neriuppunga albumip saqqummerpoq inuiaqatigiinnut ikiuiumaartut. Oqimaalaaraluarput kisianni imartoorujussuullutik taamatut oqarsinnaavunga, Maali paaseqqaaramigit taama oqimaatsigisut imaluunniit imartutigisut artorneralaarnikuuaa aamma nammineq. Taava kisianni oqariartorusuppunga ajunngitsumik ikiuerusullugit. Maali illimmi, taava oqarputit taallioqataasuusimallutit aamma kusernerit taallaat taanna. Ilissi oqariartuutinikut qanoq ittut tusartikkusuttarissi? Assigiinngitsuugami uku taallat, immaqa ilai asanninnilu kersaarutit, ilai una aamma soorlu aasalerami sila pinngortitaq oqaluttuarisaanerput, tassami immaqa soorlu oqariartuut amerlasuut assigiinngitsuusinnaapput. Immaqa ujalaariarlugu. Ilissimi qanoq taallioriaaseqarpisi, erinniorlusi imaluunniit taallioqqaarlusi? Jaaku taavalu Marius erinniortarput. Taava taakkua imminnut guitarerlutik nassaareqqaartarput. Taava uanga akornanni tassami erinarsorujoorlunga miimerlunga nassaariasaartarpunga, tassami qanoq nipeqarsinnaanersoq, erinarsorneqarsinnaanersoq. Taava arlaannik oqariasaartarama erinarsorlunga. Qaa allapallagukku taava allapallattarpakka. Taava immitsinnut ikioqatigiilertarpugut una taallaq opbyggerlugu. Sanaarfeqqillugu. Ilaa soorlu erinalerigaagaluartulluunniit erinarsornissaata suliarinerit aamma soorlu erinnioqqinnertulluunniit ilaanni taaneqarsinnaapajartarput, erinat malinnaavissuunngikkaluarpoq. Kisianni taamani Nuiffimmi ajugaavusi oktoberimi unammisitsisoqarmat, inuusuttut unammisitsisoqarmata nipilersortartut, erinarsortartullu. Qanoq ippa taamani ajugaagassi? Tamarmik oqalukkamik dommerit sivisulaartorujussuarmik. Taava pissangalluta ilimagivallaarunnaarlugu immaqa uagut ajugaalinngilagut. Taamatut eqqarsalaarluta. Taava teriasaaratta tassa atigut taaneqariataaramik. Tupassuarluta soorlu, uagut eqqarsarnarluni uppernaalluni kisianni nuannersuarluni. Aatsaat tassani pissanganaq takkupput taava appeqqillutalu. Tassa, ja. Nuann'. Aamma tassami kingorna januaarimiuna ila Danmarkimut nipilersoriartusi. Taakkanimi nipilersorassi. Nuannertorujussuuvoq, inuppassuit naapippagut, inuusuttorpassuit, assigiinngitsorpassuarnik piginnaanillit, aamma nipilersornermik, sassartariaasaat assigiinngitsut, ilai inuusuttuaqqat immaqa soorlu 12, 14 akornanni ukiullit ilaapput. Taava aamma ilai peqatigut tassa una konkurrence taamaattumik ila, max man skulle være fyldt max 25, taava uagut 24 akornanni, 20 akornanni ukioqarluta. Taava uku ilaaffigivagut inuusuttorpassuit allat naapillugit. Nuannersuarpoq. Taavami qanoq pissarsiaqarnarpa taamatut nunatta avataani nipilersorneq ila aamma qanoq pitsaassuseq aamma allarujussuaq. Immaqa nipitungaatigulluunniit. Ja. Qanoq ippa? Pissarsiaqarnartorujussuuvoq taavalu inuit uku qanoq suleriaasaat aamma nipi aamma qanoq allaanerulluni inuit una aamma sumiiffipput musikhuserujussuugami, taava nipilersortut assigiinngitsorpassuit, ilaat qitittut, tamaaniinnaq soorlu nipilersoriasaartut. Pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Erniinnannguaq uterfigeqqissuassi. Massakkut nipilersortunik tusagaqassuugut, kikkummita ullumikkut pulaartuuppat. Unnummut nipilersortussarput nunatsinni ilisimaneqartorujussuuvoq. Erinnallu uku Utaqqivunga, Nujarsui allarpassuillu tusaagaangatsigit naluneq ajorparput kinaasoq. Tassa Marina. Tikilluaqqusiuk Marina Schmidt. Marinallu ukiorpaalunnik guitarertorisani aamma ilagaa tassaasoq Christian Thorning Brandt. Maanna, maanga. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Christian Thorning Brandt aamma Marina Schmidt, ingilluaritsi. Qujanaq. Siullermik Marina, aatsaannguaq atugarsi. Qitornannguakka. Kiamuna taalliaa? Hans Langep taalliaralugu erinniarivaa. Meeqqaminut. Christian, illit aallarniutigeriarutsigit immaqa Marinamik guitarertutut saqqummerputit ukiorpaaluit matuma siorna. Taanna eqqaanngikkaluarlugu illit imminut qanoq ilisaritissagaluarpit? Qatanngutigiinni nukarlersaavunga, aappaqarpunga, meeraqarpunga, Qasigiannguaneersuuvunga. Marina, illit aamma ukiorparpassuarni erinarsortartutut ilisarisimaneqarputit. Taanna eqqaanngikkaluarlugu illit qanoq ilisaritittarpit? Kristiatullu nalunngilaavunga, qatanngutigiinni nukarlersaavunga, Qeqertarsuarmi inunngorpunga. Aappaqarpunga, erneqarpugut. Massakkut Qasigiarmiuuvunga, suli Qasigiarmiuuvunga. Una eqqaaqqaapallalaassavara, unnuk etsimi makitaasoq tassaavoq Markus Christensen, Upernavik. Nuussuaq. Okay. Aap. Ja, taava. Kristiat, illit oqarputit Marinamik faniullutit, nuannarinnittuullutit. Qanoq ippa Marinamik guitarertuulluni? Tassa soorunalimi nuannersorujuuvoq. Nuannertuaannarpoq. Qanoruna nipilersoqatigiittalernikuususi ilissi? 2010-mi Qasigiannguani Nuka appisimaqatigisaraat, taava maanga Nuummut nuummat ilaqutariinnut qanormaa sammisassaqartitsisut, taava appeqatigiillattaarakku, taava tassanngaanniillu appeqatigiillattaalerpoq. Marina, illit ukiorparujussuit, ukioq immaqa 27 aamma taama. 27 ukioq manna. Erinarsortartuuvutit. Qanoq aallartinnikuuit? 1991-imi Peter Frederik Jensen nulia ilisarisimasorujuugakku meeraqatiginikuugakku. Taamaallutik pulaaqqusilaartut alakkaangama sinittarfiani anivugut immiuteqqaarpoq kassettimut. Taava kingorna Hansip paasisimagamiuk erinarsortartunga. Peter Frederik tusartissimagamiuk. Taava Hansi aperivaanga demolioqataarusunnginnersut. Novembarip qaammat 91-imi demoliorpugut. Ulumut nassiupparput taava 1992-imi umiarsuarmut siullermut Kunuunnguamut ilaalluta immiussiartorpugut. Tassanngaanniit aallartipajaarput. Siuliani imatut erinarsornermik aallutaqarnikuunngilanga, taamanikkut oqarpugut, iluatsinniaruni iluatsissooq. Misiliivugut. Suli ingerlavoq kisianni. Taamaniuna oqaluttuat malillugu ila anivutit immiunnikuullusi ilissinnut tusarnaarsimagit igaffimmi. Tassa immaqa iserama kassettiarannguaannaagallarmata tassami, kisiannimi aamma CD-qalernikuuvoq taama. Immaqa appikkakku anaanaga ataatagalu isersimarujoortut. Immaqa anaanaga uu, kinaana, tassa uanga peroriusallunga, uanga puigorneq ajorpara, mitsimaaramik anivutimut qungujulagaarlutik, pakkuterujussuarlutik, sikornerujussuarlutik, mitsimaarujussuarnikuupput. Aa, nuanneq. Saqqummersitarsi CD siulleq taamani saqqummerpoq. Qasigiannguaniuna illoqarfimmi ingerlatillusi susoqarsimasoq taamani? Tassa taamanikkut atuarnerma nalaani allaffimmiunngorniarlunga, tassa naammassiartunga ilernerma nalaani. Immaqa CD saqqummersimagami uanga nalugakku taava Hans Lange qummukartoq taamanikkut SDU-gallarmat. Qillaallatsittaramiuk eqqarsarlunga sunami taava aamma tigummiga sunaaffa saqqummersimasoq tuniukkiartoraa taava kingorna appikkatsigu, peroriusalluta Hansilu sikeqqaasalluta. Tassa atuarneq maanngaannaasassuaq naariarlugu soraarpugut. Aamma tallimanngornerugami. Taava ammukarluta Qasigiannguit silagittorujuugami taamani. Igalaatik qivikaasimariannguarlugit appissimagamik. Morsuffissaaruttukassaalluta sorlugu tarpaasallutik. Tassa kingorna aamma saqqummersitsisaqattaaqqippusi. Massakkumut qassimmaa saqqummernikuuit? Sisamanik saqqummersitsinikuuvugut taava aamma issarnernut ilaanikuuvunga, Qasigiannguani aamma 250-iliimmata aamma ilaanikuuvunga. Taavalu aamma Iuna una CD-liani aamma ilaanikuullunga. Kristian nipilersoqatigisarnera. Sunaana nuannersortariga Kristian nipilersoqataasarnera? Kristian nipilersoqatigigaangakku akaareqatigiittorujussuaannaratta imatut annertunerusumik isumaqatiginngittoqarneq ajorami. Paaseqatigiittuaannarluta tassami. Taannartaa uanga nuannarivara, nalingiikkatta tamatta, nalingimmik ingerlagatta arlaannaat annerunanilu minnerunnginnami. Taanna pingaaruteqartorujuuvoq. Suu. Kristian, ukiummaa qassiap nipilersoqatigiittarnikuusoq, ukiut qalaaluat? Immaqa 2010-miunngikkunik 11-miusimassooq, taakku arlarivaat. Qanormi Marina attavigisarpiuk? Marina kasuttoriartunngikkaangakku illuanut mailerlunga attavigisarpara taamaalilluni mailersimagaangama sianertaq. Sooq qaaqqusisoqarniaraanga appisimaartitsisoqarniarluni uannut saaffiginnittarpoq Marinassarsiorlutik. Taava uanga kasuttoriartunngikkaangama mailikkut. Tassami attaveqarfigisarpara. Marina mobileqanngilatit ilaa? Tamatuma. Atuarpunga kisianni ukiup affaa pajaava mobileqarnikuuvunga aatsaat taama inuunermi eqqissisimanartigisumik. Soormi taava mobileqannginneq taanna? Tassami. Peroriartoratta mobili atornikuunnginnatsigu taava. Paapanaarami ila telefoni qimassinnaasarparput ima, mobili nassartagaangama. Ilaanni stressernartarami. Siullermik normora arlalinnik tunniuttarnikuuvunga taava appisimaariaqqusisut siaarnuttarami. Aamma uannut eqqarsaatigisariaqartussaagama eqqissisimaarfissaqarlunga. Qanga aamma Marinap mobiliata normua pilaariaruk. Ha? Qanga Marinap mobiliata normua piviuk? Ippassaaniunngikkunik ippassaq. Nipilersoriarniarluni soorlu. Arlaannik nipigissaajartorniarutta. Soorlu Marinamut, uagut allamukarsimagutta taava piffissanngorpat. Marinamut sianiinnarsinnaaneq ajorutta aamma kisianni ilaatigut aaqqaarlugu. Massakkut qujanartumik ippassaaniugunarpoq pigakku taava nipileriartulerpugut, neriartulerpugut. Ilorfaallakka. Suu. Nipilersoqatigisartakkasi aamma illoqarfinni assigiinngitsuninngaanneerput. Sungiusarniarneq qanoq ittarpa taanna? Siullermik tamatta sungiusimariikanneratsigit soorlu massakkut aasiit tikiinnarpugut sungiusarnata tassami. Lydprøvemi sungiusatsiarpugut. Ilissimi nunaqqatigiittut soorlu Qasigiannguani ila nunaqqatigiippusi. Taakkanimi sungiusarfissaqartarpisi arlaat? Periarfissaqanngilaq sungiusarfissamik. Uku ataasiakkaat namminneerlutik peqaraluarput kisianni una kikkunnit tamanit atorneqarsinnaasumik periarfissaqanngikkallarpoq massakkut. Qanoq ippammi taamatut tassa iserfigeriaannaasaqarnani sungiusariarfissamik nipilersortartutut? Uanga ajornartorsiutigivallaanngilara. Nutaaliornikuunnginnama ukiut 27-nermut taakku atorlugit ingerlaarama. Naluara Kristiakkut qanoq. Qanoq ippa sungiusarfissaqarli taamatut? Tassami soorunalimi iluassagaluarpoq iseriaannarmi peqarluni. Nipilersoriarniarluni iluartassagaluarpoq. Suu. Ukiorparpassuit nipilersoriarfiit qasserparpassuusimassapput. Qanoq ippa taamanikkut immaqa tusarnaariakaasartut? Meerai ullumikkut tusarnaartartuupput. Qanoq ippa? Nuannertuaannarpoq, ila taamanikkut assit takutittaramikku ilaanni taamanikkut assilisimasut nassarlugit. Taava inersimasunngorlutik angajoqqaatik aamma ilagalugit tusarnaariartut. Nuannersorujussuusarpoq. Ilai guitarertunngortut. Suu. Ernerinuna aamma nipilersortartuunerarpat? Naamik, taamatuma ernera aappi. Nipilersornermi aallutaqanngilaq. Ernerillu Kristiaallu Qanoq aningaasariinnerusimagaluartumik maanna siullermik taamatut. Tassa taamatut suleqatigiillatsiarnikuugunarput taamatut aamma. Aa, nå, ja. Ilisarisimaleqqaarnerugaa uanninngaanniit. Taava immikkut taaguuteqarpoq, imminut taagortarput. Aa. Ernerpit oqaaseqarfiginikuusimavaatit taamaalilluni nipilersoriarnissaq pillugu. Qanoruna? Aa, ima taamaalluni una oqariataarama, ima ataataataagunarpoq aperigamiuk. Imaluunniit alla pinerpoq, uangaluunniit pinerpoq. Anaana erinarsugai naamik soqutigivallaanngilaa imatut annertunerusumik uku kingulliarsuunerusut nipilersukkut soqutigineruai. Kisianni aatsaat 2015-imi koncerteriaqqaarpaanga massakkut 21-iliissoq. Aatsaat tusarnaaqqaarpaanga taava taassuma kingorna ima periarfissaqartilluni tusarnaariarusussinnaasarpaa una. Arlaannimmi nipilersortarnissinni puiunaatsorsinikuuisi nipilersorfigisaq nuannersoq immaqaluunniit pisut arlaat? Nuannertuaannarput tamavimmik assigiinngitsuugamik misigisat aammalu assinganik pisoqaqqissinnaanani. Tamarmik immikkuullarissoraakka uanga kisianni ataaseq una 1993-imi Sverige, Finlandi, tassami Saami Nunaanni festivalertunut qaaqqusaagatta taanna uanga puiunaattutut aamma eqqaamasariga qaqqarsuup qulaanukartut koncerterfissatsinnut nunarsuup pissusaa tamaat takusinnaallugu kallertoq, seqinnertoq, nittaattoq, taartoq, qaamasoq takusinnaallugu qaqqarsuarmi ataatsimiinngaanniit. Taanna puiunaattutut eqqaamasarpara. Qanorli. Marina, oqarputit inuppassuit ilaanni aperisaraatsisoq scenemut qitittannginnersutit. Taanna oqaluttuassaqartippa? Ima meeraallunga ataataqartorujuugama biilinik qimataalerlunga ataataga biilinik aallareersoq tunupersorfiginikuugami aporlunga. Taava kingorna niora immaqa alaannguasuunngikkaluarpoq malunnarpallaanngikkaluamik iluaannerugami taava qitinnut atasarami annertunerusumik aalavallaaraangama iluallisarami taava taamaattumik aalavallaarujussuarneq ajorpunga. Suu. Aamma erinarsoriartarama qitikkiarnanga. Aa, suu. Nipilersoqqaarnersi siullerpaaq qanoq erinarsorpit? Nipilersoq-koncerteqqaaqqaarpugut katersortarfimmi. Taamanikkut misilinnikuunngilara, lydprøvinngilagut. Qasigiannguani katersortarfimmi ima sceneskrækkeqartigaanga teqeqqunnguamut ingillunga issiavimmut ingillunga erinarsorpunga. Inuit naluaat suminngaanniit erinarsorneq amerlanerusoq immaqa takunngilaannga teqeqqumiikkama. Sajuttuinnaavinngorlunga. Ullumikkummi taanna sceneskrækki qanoq ippa? Suli atuuttarpoq. Kisianni unnuup ingerlanerani qaangiuttarpoq. Immaqa nipilersortartut amerlanerit normu siulliit qaqinerminni taanna misigilaartuaannartarpaat. Kisianni. Qanoq sceneskrækki illit qaangertarpiuk, Christian? Uanga? Aa. Tassa nipilersorneq ingerlallualeraangat qaangiuttarpoq. Ilissimi nipilersoqatigiittut arlaatigut pilersaaruteqarpisi? Saqqummersitseqqinneq immaqaluunniit angalaqatigeeqqinneq tusarnaartitsineq. Maaniirusuminaammat. Qaqqusisoqariasaaraangat. Takkuttussat taakku apeqqutaasarput, nalusarparput. Qanoq ilinikkut angalassanerluta. Ilaanni sapaatip akunnera aallartereersoq nalullutigu aallartussaalluta tallimanngornermi appittussanngoriataarsinnaasarpugut kisianni tamatigut ajorput. Atugassassi tullia sunaava? Upernallarmat Mads Grønvoldip taalliaralugulu erinniaq. Taannalu atumaarparsi, Taxasi isiginnaareertigu. Taxasi takanna. Iilertittungaanniit piuminngaanniit uatsianerumaarpunga. Uninngallutit? Uninngavunga. Sugavit? Tukkusoqarama. Naa ajorpoq. Naa. Naa aqagulunnera peertilaaruk. Assut. Qanoq ippit? I feel better. Qujanarmi. Kakkaak. Kina tuppugami? Atia puigorpaa. Panik. Saavani allaqatigiinnarpa. Ateqarnerarpa. Aqattaq. Ha? Aqattaq Fleischer. Aa. Kakkaak. Una ateqqinniaruk, nujakka aaqqillutik. Aa. Naa. Naa. Kaimissannik nassarsimalanga. Toqulerpit? Ingasaal. Malugisinnaavara. Ilumoortumik toqulerpunga. Ilaang. Asuliuna. Qaapi. Powerit taamatut atornerluttarneq. Sinniigooq Upernaviup eqqaani. Aa, oqaluukkakku. Skyperat ullaa. Aa. Sulilersimavoq. Taavami maani unippa? Naa, uteqqinnissamut tungaanut tassa igasoorujorpaluppoq. Aa. Assaagooq pulaa ippernaqaaq. Aa, ingasaal. Qanorlimi. Nallinnannguaq. Immaqa healertuugukku. Misiligu. Misilissavara. Pulaa ippernaq. Aap. Pulaa ippernaq. Uteqattaalaaruk. Aana. Pulaa ippernat. Aa, ippernat. Isumaqarlunga ippernaq. Illit oqaruk ippernaq. Oqarpunga ippernat. Aa, taava ippernat. Qa. Oqaqattaassaanga. Aap. Pulaa ippernat, pulaa ippernat, pulaa ippernat, ippernat, taavalu sinni, ippernat. Sinni ateq. Sinni, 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 sinni. Qanormaa naggateqarpa? Qanormaa sinni. Ajunngilaq sinni, naamaqaaq. Sinni ippernat, sinni ippernat, Upernavik, sinni ippernat, Upernavik, ippernat. Aajuna. Suleriva? Igarujoorpoq, Pola Ikari, kaa mamarunat. Isikkua qanoq ippa, nuannaarpasippa? Kaa napparsimarpasi nalliin. Kaa qanoq meriutariitigiva. Rockerkorsuanngooq tassa meriulallaqqinnermut. Aa, nuannaaleqqippoq, ajunngilaq. Oqaqqilaarit sinni. Sinni ippernat Upernavik, sinni ippernat Upernavik, sinni ippernat, ippernat Upernavik, sinni ippernat Upernavik, sinni ippernat Upernavik, sinni ippernat. Naamaqaaq. Kaa, tusaaviuk kukkorpallaruloortunga. Qanoq? Uppernat. Iluaqutaavormi, ajunngilaq. Ila. Ippassaani SIK-qatsutinngilagit. Ippassaanissaani? Naa, ippassaani. Aa, ippassaani. Aa. Sulisut ulluan. Aa. Ingasaal, radio, fjernsynik, silami. Ulloq qeqqani soraakaagami sumut tamanut aalaaluttut. Taava ullumikkut sulisussaarutta ullut. Ila, taamatut atsertuugutsigu taavalu uanga sanalluta. Tallimanngornikkut. Suliffissarsiaq, sulisartut ullooreeraangat. Tallimanngornikkut. Sulisussaarutta ulluat. Ila. Ila qanoq torrak. Ingasaal taava aqqusinik pisorujoorluta. Kaa, sulisussama amigaateqarpa? Ila. Ai, allatsisinnaavunga. Taama qanoq aaqqitsigu. Kommunimi taava qinnuteqassaagut. Naa. Taavami qanoq? Nammineq aaqqerruusaannarlugu. Aa. Facebookimi immaqa taava gruppiliorluta. Aa, side. Ila. Ingasaal. Taava uanga sulisussatsinnik ujaasissaagut. Sinniit afløserissaanut immaqa. Ila, utaqqiisaa. Angut. Arnaq. Ila. Angut. Arnaq. Panik. Arnaq. Angut. Arnaq. Uanga angutillu aaqatigiinngeruloorpugut. Taamaallaat Carstenik Jakob. Ajunngilarmi. Arnaq. Arnaq. Qanoq isikkoqassava? Immaqa soorlu nukitoruloortoq. Ila. Mamarpasittoq. Naamik, mamaappasittoq. Aa, immaqa pinnersoq, ila, taava qanoq, sulisarnerulissaatit, ila. Immiaartullaarani 1664. Mamarivigimma? Uanga, naa. 1664. Naa, uanga mamarinngilara taakku. Kauterusoqaanga. Oovaqattaaruloorpunga ja, ippassaq festerpunga otsia kiliga. Taannaqaaq tipippallaarput. Tassa ajorulooram. Sumiippunga, aapaajuku. Kauk ajugaatikku 145. Naamik una. Malugisinnaavara. Ilumoortumik. Kaataamaakkunni nutaamik sanasaarpassi. Qassima 145. Naamik. 145, unammisussat uku normuit taava soorlu ajugaassanersoq, naligiissanersoq. Illit naluit akuleruttara soorlu utoqqaq. Aap, utoqqatserpunga. Soorlu ajugaalerpa? To. Aa, etsi. Etsi. Kaania qulaarnarputit naasut. Aa, pauserunnarpugut, tuavi. Etsi. Uanga ilsanin otserniinngilanga paat. Qamma aninniarpit? Saataarunnarput assut. Bye. Aqaaggerumaarpunga. Ajunngilarmi. Alle vogne er fri. Karsi Bingo. Unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisarput tassaavoq Sisimiut. Kinamita unnummut Karsi Bingossua? Hallo. Hallo. Hej, kinamita oqaluppara? Anna Mariannguaq Sandgreen. Hej. Hej. Karsi Bingop ingerlaasiaq nalunngiliuk? Suu. Taamaappammi immaqa aallartiinnariarutta. Kisitsimik taasiinnassuutit et-ituuluunniit. To. Aajuku 250 kronit. Yes. Taava. Aap. Tullianiipput aamma et-ituuluunniit. Et. Soorlu? Et. Et. Et-imiittoqarnerluni. Yes. Hey. Aajuku 1250 kroniutitit. Suli ilaqqissinnaavatit 1500 kronimik uku arlaanniippoq. 1500 kroner. Taava aningaasaatitit ukua 2750 kroninngortissinnaavatit aningaasarpassuanngussapput. Kisianni uniortoorukku una 1000 kroner annaassavat, taava 250 kroner nillutit. Kisianni ingerlaqqikkusukku ingerlaqqikkuttoorsinnaavutit. Aap. Nummer tre. Nummer tre. Da, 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 da. Pissanganaq. Imaqarpoq. Hey. Yes. 2750 kroniutitit aajuku. Suminngaanniit sianerpit immaqa? Sisimiuninngaanniit. Sisimiuninngaanniit. Okay. Yes. Ukua 2000 kronimik suli ilaqqissinnaagaluarpatit. 4750 kroner ateqalersinnaagaluarpatit. Ajunngilaq, tassa uniinnarpunga. Okay, aap, ajunngilaq. Anna Mariannguaq, aajukua, aap, aningaasaatitit 2750 kronit pilluarit. Qujanarsuaq. Qujanarlu unnummut peqataagavit. Ilissilu. Bye. Bye. Tassalu unnummut Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 1717 unnuk 3 aallartippoq. Unnuk 2-milu makitaasoq tassaavoq. Paasinngilara. Titan Holm Maniitsuminngaanniit. Ja. Taava ilissi ullumikkut aamma nassataaqarpusi. Suniuna nassartusi Makimmi siulliuteriaraanni? Ja. Tassa ukulelinngorullumik nassarpara uanga. Yes. Una immaqa pisattanut ininni nuannarinerpaatut guitaraqaraluarpunga kisianni una sooq pinerpoq pisarigakkit nuannaarsuataarpara. Angalanikka tamaasa angalaqataasarpoq. Taava Tasiilami pikkorissaajartorninni taalliornikuuvunga singliliorlunga uuminnga. Taava sooq arlaannik nappikkiassuummat imaluunniit angalassuummat tassa aana nassartuaannagara. Qanga pisaarivit? Immaqa ukiut pingasuunngikkunik sisamat. Ja. Maali, illit Kimmi nassarpat? Kimmi una qanoq oqaluttuassartaqartoq? Kimmi. Kim, qanoq oqaluttuarissavakkit, immaqa Kimmi aallaamasoq nassarpara, ukulelennguanik nassarpaa, sunami taatussava. Asukiaq Kimmi nuannertorujussuuvoq. Kimmi kammaallu. 3-4 år cirka. Kiorlunga. Festerluta naapippugut. Naammassit. Ja. No, nasartut immaqa ukiut marluk qaangiupput. Soorlu una aamma Arctic Soundsimi takullugu apeqatigiippasittusi. Ja. Apeqatigiittupajugatta. Nuan, ja, kina aallartissava? Tassa Maali qanga qanormaa. Taamanikkullu naapikkatta aperinikuugakku, siunissami albumiliuleruma erinarsortorusussinnaanersoq, taava akuersinikuuvoq, taava Sisimiuni appittussaalluta Ulloq taanna, ulloq taannaqqissaaq. Marluk ulloq taanna ajoratta. Me løvbrødrertussaalluta, Maali sianerfigigakku, qasuerserteqqaarnikuugakku, taava qasuerseerluni iteqqammerluni aggerami. Taava pissangariililluta Maali nipaa ajukusattut taavalu panigaarmat appiffissarput. Taava tassani aatsaarsuaq kammalaatiginnitsinni immaqa assortuutiaraasalluta qanoq oqassuugut. Taava aja nipigajorpoq. Sunaaffa iteqqammerama qatitulaarlugu. Taava oqarfigigakku naa unnugu appinnginnitsinni cognac tunngikkuit, miskisussuutit nipiaqqinniassaaq. Naa, Kimmi nipaa taamaaliinnarlugu aaqqiinnamut ivissinnaanngilaq. Taava iluatsissuaarlunilu. Aatsaavissuaq pippugut taama tassami torrallaatsigaluta. Ja, qanoq oqassuunga. Uanga appiliulluta pissanngaatsiarama ila inuppassuit akornanni, qanoq oqassuunga. Angst. Angsteqartalernikuugama taava inuit akornanniikkaangama anfalertoortarlugu. Taava appittussaallugu tassani ajorteqqajaalerama taava Maali oqarfigaara. Imaassinnaavoq sappinnitsinni ajortikkumma scenemi aqqaannapajuttugut. Taava kisianni scenemi qaqigama normu siulleq. Soorlu inakiinngorami nukinngorluni qanoq oqassuunga nassuerunaatsorujussuarmik. Annilaanganerugaluartoq. Aap, taava nukinngorluni scenemiinnera. Aatsaat taama scenemiilluartigaanga immaqa inuutillunga soorlu isiginnaartut tiguartariaqarlugit soorlu tunniussassara tamaat tunniullugu. Taava Maali malugisinnaarpasillugu aamma taanna. Malugersuarlutigu soorlu. Aamma tunuaniikkami imaattoq. Anda Chan. Anda Chan. Filmiliortarluni nuannaaqataarsuarluni. Tamatta misigersuarluni. Aamma inuppassuit allanut nunaninngaanneersut, det var rigtig godt publikum, soorlu taama. Tusarnaariat nuannisarlutik aamma. Ja. Isumaqarnikuugaluaratta, soorlu ilaa taallakkut qimaalaakusakkami taavalu itisullutik oqariartuutikka taava kisianni imatut eqqarsaatigivallaarnikuunatigut inuit qanoq tigussaneraat uku tusarnaartut, pissanganikuugatsigu taava kisianni nuannisartitsersuutaarluta tupinnaannartumik soorlu misigissuseq nuannerluni. Naammassigatta, tujuluara atorakku Kimmitalik. Qassit nassarnikuugigit arfineq-marluk tuniniarniarlugit. Taava naammassigatta imaalluni. Aajuna tujuluara pigaanni pisarineqarsinnaavoq. Sunaaffa qassiinnanngorsimasut. Arfineq-marluk. Aa, tamarmik. Ja, taava pisiaritillutik. Imaakkamiuna eqqarsarnikuugama sanateqqissanerlugu taakku t-shirtit. Taava kisianni imaalluni naa kingusinnaalaarpugut ajunngilaq taakku sinnerit nassarniarlakka. Taava tassa neqeroorutigatsigu taakku t-shirt ingerlaannaavissuaq appisimaratta qummut pisiniakaasimagaluarami immaqa inuit 30-20 missaat. Taava smallillu tallimat kiserngorlutik medium ataaseq extra largerlu ataaseq. Taava uannukaallutik Kimmi sooruna taakkuinnanngortut ajuusaarsuarluni kisianni imaallaat nungupput. Ukiut kingullermik assangatinnikuu. Ima Kimmi ilisarititsissuternik aamma takuagut, skuut, ima Kamiit aappaluttut, Teqqiaq aappaluttoq, Kavaaja aappaluttoq. Aamma tujuluaraliarneq taanna tujuluaqqamik qitsitarneq takuneqarsinnaapput aappaluttut taakku. Sooruna aappaluttoq? Assut immaqa inuusuttuarlugu sooq pinerpoq, qalipaat aappaluttoq immaqa qanoq oqassuunga. Toqqissisimaffigalugu torragisaat qanoq pinerpoq. Taava kisianni aamma kinaassutsinnut sooq immaqa oqarsinnaavoq Kimotiaksimut kinaassutaalernikuuvoq. Taava taamaammat, kisianni ulluinnarni Kavaaja taanna atortarpara sooq ulluartarpunga taakkoqqissaat atorusullugit. Taava kisianni soorlu assersuutigalugu maannakkut illoqarfimmi miatagooq aappaluttuarnanga pisullugu aniuma. Sooq Kavaaja qernertoq, Kavaajaanut takisuujunngitsoq nalinginnaasumik. Taava sooq inuit ilaasa ilisarneq ajorpaannga. Taava sooq ilisarnaatigilernikuuara ungasiani sooq takusinnaasarpaannga kinaanersunga. Taava ungasiani aalatersaq takuleru, aa, kikkunuku, aa, nå, taakku kammalaatik. Allaat peqartarlunga. Taakku aappaluttuat atunngikkaangakkit. Naamik Kimmiussuseq imaluunniit taanna. Kimmi katakkakku imaluunniit sooq taamatut. Sooq taamatut oqaluttuassartaqaaq. Ukulele nassarpat. Arlaannik appissinnaavartarlutit immaqa. Ja, immaqa Ukioq kingulleq singliliara tusartilaarsinnaavat annikitsunnguamik. Qulequtaarput takorloortakkagut. Misissuara. Maali nalussanngikkaluarami naapissagaluarpara. Tassa oqarnikuuvunga erinarsortartugut qanoq erinarsorneq nuannaraleriartornikuuara misileraalluni nipera. Misilerarlugu. Ja, misigissinnaavara. Takorloortakkagut assigiinngitsaqatamatta, seqinermut nuilluta inuunata, nuiarsuitata ninitta allanik poortorneqartuaannarluta, isitit matuatit takorluuilerputit sissamillutit ingillutit qiullutit, takorluukkamut mittututipput, ingerlariaqqittariaqarputit. Yeah. Ja, taamaalilluarsiat. Yes, qujan. Takorluukkat, takorloortakkat. Takorloortakkagut. Aa. Kiik. Illimmi taava takorluukkatit qanoq ippa massakkut immiussivutit ilaa? Ja, tassa album maannakkut suliarujoorparput. Taava una aamma ukulele atorlugu imaassinnaasoq ukioq manna aappaaguliunniit singlelioqqittunga. Kisianni album maannakkut ingerlaterujoorparput ukioq manna rappertartut assigiinngitsorpaaluit aamma saqqummiussariarmata uagut albummerput saqqummernissaa kinguarteqqilaarnikuuara. Taava kisianni una album siulliinnaavoq, aatsaat aallartilaarpunga, tullissaa albummi qanoq isikkoqarnissaa aamma takorluuleripajaarnikuuara una ila oqimaakkami. Taava tullissaani allaanerungaatsiartumik eqqarsarpunga. So, qanoq, naluara qanoq pigisikkoqarumaarnersoq kisianni takorloorpara siunissami immiussillataaqqikkuma. Immaqa una tikilaaratsigu aamma Arctic Soundsi, qaammat kingulleq peqataaffigisarsi. Maali qanoq ippa Arctic Soundsimik peqataalluni Kalaallit Nunaanni tassami festivalimi peqataalluni? Nuannersorujorujorujorujussuuvoq. Kikkunnut tamanut misigitikkusunnaarnarpoq. Ja. Taavalu uku nipilersortartut assigiinngitsorpassuit pissarsiaqarnarfiginaramik. Taava ingasattorujorujorujussuuvoq. Nuann'? Kimmi illit ukiut ingerlanerini nipilersorfippassuarnit imaluunniit aamma festivalerpassuarnit peqataasarnikuussuutit. Arctic Soundsi qanoq allaanerua? Immaqa oqarsinnaavunga maannakkut Arctic Soundsimut sisamassaa peqataagama. Immaqa oqarsinnaavunga maannakkut Kalaallit Nunaanni festivalini Arctic Sounds anginerpaanngoqqavoq. Pissutigalugu artistit tassami eqqumiitsuliortut assigiinngitsorpassuit tikeraartarput ullut tallimat ingerlaneranni ukioq manna qassit 40-qqissaat pinerput bandit assigiinngitsorpassuit appisimaarput. Taava eqqumiitsuliortut 100 pallipajaarlugit tikinnikuullutik. So, nipilersuat assigiinngitsorpassuit atorneqartarput, inuppassuit nutaat naapittarput, taamaammat immaqa oqarsinnaapaalerpunga maannakkut Arctic Sounds Kalaallit Nunaanni festivalini anginerpaasoq. Aa. Massakkut Facebookimi apeqqutisi tikinnialerpagut. Ja, apeqqut siulleq una Maalimoortuuvoq. Laila Kleist. Maali imatut aperineqarputit. Suli lasagneliullaqqissorsuuit? Soorunalimi. Aamma illit ilertoorpara. Taava Betty Ottosen aperisimavoq Kim Jakobsen. Eqqarsaatigisarpiuk kalaallisut motivationsspeechersinnaallutit? Ja, massakkut soorlu una sapaatip akunnera workshoppertitsivut meeqqanut inuusuttunullu. Maannakkoqqissaarlu eqqarsaatigillugu una atuagaq malillugu kalaallisut nutsipajaareerlugu, arlaannik angalarusussinnaavunga pikkorissaallunga, inuiaqatigiit inuusuttut imaluunniit inersimagaluarpataluunniit, ilaana taamaaliorussinnaavunga. Aap. Una tamassi napeqqutaavoq Ole Løvstrøm. Kalattuunik qitittarpisi? Ja. Uanga itikkakuuvoq. Aamma ilissinnut tamassi napeqqutaavoq Paulus Danielsen. Sunngiffimmi timersornermik soqutigisaqarpisi? Uanga idrætshøjskolernikuuvunga Sønderborgimi ukioq ataaseq, taava kisianni ajutoorujussuarnerma kingorna singernikkut timersussaarnikuuvunga, taamanikkuminngaanniit taalliorneq ingerlateqqilerpara, kisianni ukiuni kingullerni eqqarsaatigillattaarpara aaqqeqqereernikoriarama timersortaleqqikkusullunga. Maali illimmi? Uanga naluttarpunga. Ja, naluttarfimmi sulisarama. Taava naloriartarpunga. Taava cykkelertaleqqeqqammerpunga. Aasalerami. Taava tassa sisoqartarlungalu ukiukkut. Aamma tamassinnut apeqqut. Taanna Poulsen. Siullerpaamik appeqqaalerassi inuppassuit amerlasuut saallugit qanoq misiginikuuisi? Uanga soorunami scenemiilernerit tamaasa qanoq pissangasarpunga. Taava inuppassuit saani appeqqaalerama scenep tunuani ajugaatsiarnikuuvunga. Nammineerlunga appeqqaaqqaarpialerama imaallunga naa tassa ajutuulerpunga taallakkut tamaat puiussuakka, kisianni anillakkama qujanartumik qullersuaqarama sakkortuut, taava isiginnaartut takorpiarsinnaanagit. Taava tassanngaanniit soorlu qaqineq siulliit immaqa oqaatsit siulliit ilaa annaasarpoq. Soorunami qanoq pissanganeq pigeqqaartuaannarpara. Uanga aamma. Siullermik tassa aallartileraangatta nassuerutigisinnaavara WC-liaqattaaqqaalaariarlunga tassa pissanganiga katattarpoq. Naa, qaqiguma, qaqigutta pissangaqqaalaariarlunga, pissanganngitsuusaarlunga immaqa isikkoqarniaatarisarpunga. Taava kisianni appillattaareerutta tammariartulertarpoq taava nuannersiartuinnarluni nuannaaqataarujoorluni. Cecilia Josefsen aamma tamassinnut aperisimavoq. Tusarnaartitseqatigerusutarsi kinaasinnaassagaluarpa soorlu tusaamasaat arlaat? Uanga immaqa nuannaartuunerpaasami ilaat soorunami ingasannerpaassagaluarpoq rappeqatigalugu Eminem imaluunniit tamakku arlaat. Taava arnani soorlu Amerikkarmioq nuannaartorulluinnaa Skylar Grey aamma erinarsortorusussinnaavara. Kisianni uanga aamma erinarsortorusunneruma maannakkut. Immaqa imaattoq. Michael imaattoq. Qanormaa, Bublé, Bublé. Ja. Ja. Taava aajuna naak. Salomon Petersen, Kimmi, angalaarneq umiatsiaarneq nuannaraajuk? Soorunami tassa meeranngulerama atortakka umiatsiartartorujussuugamik. Ja, nuannarisorujussuuara kisianni maannakkut piffissakitsillugu soorlu angalaartut usorisaqaakka. Soorlu pinialunnerit peqataaffigeriarlugit assut nuannarisarpara. Kisianni aamma arlaatigut nipilersortarluni soorlu illit aamma taamaasimassutit angalakujunalaartarluni. Ja. Atagu una iserfigilaariarluta, iserfigineruna ajuleriga. Utaqqisa immaqa una apeqqutigisinnaavara, tamatigut uissaa apeqqutigineqartarami. Kalaaliminerni suut mamarinerpaavisigit? Mattak. Ja, uanga mattak qaavara. Mattak. Panertut. Orsoq. Aquma. Taava aamma aperisoqarpoq. Arnaq kalaaleq taamatut taasimavoq. Kalassinikuuisi? Kalassinerni soorunami ulikkaassuugut. Immaqa uanga una ukioq kingulleq Ritto Rittomut appikkiaratta kisima angalaama Aqqalu Norgemeereersoq, taava aatsaarsuaq kisimiillunga Danmarki avataani angalaama soorlu angalaqatereernanga. Taava pissanngaatsiarnikuugama. Taava sussallunga mittarfimmiillunga inortuiliillunga sussallunga nalullugu. Sumunnassanerlugu tikkuartuut suna tamaat maleqqissaarlugu taava qanormi nammineq puukkeqqaalerlunga. Taava imaattoq, qanoq iliussaanga. Qanoq automatisk aani nalornersuarlunga. Soorlu toortaaluakka iluatsissanani qanoq pinerpoq, taava billetseq takusinnaallugu kisianni anisittussaallugu. Check innerniarsinnaaluarlutit. Taava kalasseqqarsuarlunga assut Eqqanniittullu aperissanerlugit nalullugu. Taava kisianni tassami aallartariaqarama appikkiarlunga. Norge avannaani imaat angut eqqanniittut aperisariaqarlugu ikiorsinnaaneraangat. Taava sunaaffa taanna automatikasik utertiallakkaanni oqaatsiallanngortissinnaasoq. Taava spanskisut allaqqammat spanskisullu uanga paasisinnaanera. Taanna sunaaffa tuluttuumik nuutseriaannaallugu taanna sivisuumik passuppara immaqa 10 minutsingajassua. Maali illimmi kalassinikuuit? Immaqa ulluinnarsiutigaarassaaq. Naluaraluunniit immaqa suna amerlaqaat. Ilumoortumik ulluinnarsiutigiinnarpara. Apeqqutisi angumerisinnaasugut taakkuupput, immaqa ilissi piffissaqassagussi Facebookimi quppernitsinni iserlusi apeqqutit akiortorsinnaajumaarpasi. Kisianni massakkut nipilersortunik tusaqqiinnariarta. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk 3-milu makitaasoq tassaavoq Abel Møller Nuumminngaanniit. Massakkullu unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-ernikut makitaasortaasa aningaasarsiassaat aamma makitsissutigilaassavagut. Men pinnattaassaat makitsissutigilaassavagut. Siullermillu unnuk 1-imi makitaasoq Markus Christensen, Upernavik Nuussuaq, illimmitaqassinnappit? 6.000 kroner. Unnuk 2-milu makitaasoq Didden Holm, Maniitsuminngaanneersoq, illimmitaqassinnassuit? 4.000. Taava tassa imaappoq unnuk 3-mi makitaasortarput Abel Møller Nuumminngaanneersoq, illit 10.000-innapputit. Pilluaritsi. Yes, massakkut naggasiinialerpugut Kimmi Maalilu ilissi ilisarisimasassinnik attaveqarnikuuvugut. Taakkulu ilissi pillusi aamma oqaluttualaarnikuupput. Siullermik Kimmi. Kammalaatit illit. Josef Tarrak Petrussen imatut oqaluttuarpoq. Kimo Jacks, Kim Kong, Akka Jacks. Kammannguara asasarput, Akka Jacksiuterput. Eqqaamavara Norgemiilluta pisiniarfissuarmi atinanik marserujoorluta Kimmi kavajamik torragisamik nassaarpasikkami torragalugu misilinnialuleraa. Atigamiuk uannusaalluni apersorujuulerpaanga. Qanorippa? Tulluarpa? Akivaralu tulluariga. Tarrarsorujooruttorluni sulisoq aggerpoq oqarlunilu arnat atisaata akornanniilluta uanga illaannalerlunga. Kimmip kavajarpeereermagu ingerlavugut. Asavatsigit inussiarnersumik Tarrak. Arnat kavaja. Ilami tassa nassaaratta, atisanik ujaaseriarluta kavaja torrassuataarami. Taava sunaaffa arnat afdelingialaariarluta. Kimmi, kammalaatit taannaannaanngilaq oqaaseqartoq. Aamma aajuna, Sasha Malinski. Taannalu imatut oqarpoq. Kimmi tupigusuutigisarpara nukissaaleqinngisaannartuarnera, taavalu ittuujuilluni angorusuttani anguniartuarmagit. Sisimiuni skate campimi suleqatigeeqqaarpugut. Tassanilu tupaallaatigeqaara qanoq uummateqartigaluni inuusuttunut sullissiniarnera eqiasuilluinnartumik. Tassanilu rappernermut breakdancernermullu ilinniartitsivoq. Qaqutigoortuuvoq taamak nukissaaleqinngitsigisumik ilinniartitsisinnaaneq inutsialassuullunilu. Tak, Sasha. Taava Maali, illit kammalaatit Ivinnguaq Jensen Petersen. Imatut oqaluttuarpoq. Maali asanartuuvoq, Kinda Eekiullaqqissorujussuaq. Tassa sianeeriallaqqilaartukasiit. Ullut ilaanni aaversippoq, kingorna saanamiit sianerfigitissimavoq D-vitaminimigooq amigaateqartoq. Maali tupalluni akisimavaa: Uu, qanoq aakilliortigigama. Sivisulaartumik oqaluussimavaa, Maali tassa isumaqarsimavoq aakilliorluni. Soorunami oqaluussaata illaatigisimavaa. Haja. Qanoq eqqaamasaqarfigaat una pisoq? Saanami qanormaanna aajuna. Naa ilumut uanga aaversinnut nuannarivallaanngilaq. Qanormaanna aajuna aallartittoq. Ajo, assigiinngitsunik aaversittaqattaarama. Taava eqqarsarlunga kaa immaqa aaverutiliivippunga soorlu kaa soorlu aammitigoraangaarami. Taava eqqaagakku sianermat. Nå, takusinnaavarput D-vitamininik amigartutit. Taava. Nå, qanoq aakilliortigigama eqqaallugu taanna ila piiaangaarmat. Haja. Ivinnguamik sianerlunga. Illaatigivaat Ivinnguaq. Ja. Uanga paatsiveerutigaarama taanna kisima eqqarsaatigalugu. Haja. Kimmikkut Maalilu qujanarujussuaq unnuk piffissaqarfigigatsigut oqaluttuarfigalutalu. Ja, qujanarlu. Uu, taava qujanarujussuaq aggersarsinnaagatsigit. Ilissilu aamma isiginnaartut unnummut qujanarujussuaq. Eqqaamallugu tulliani unnuniaq aallakaatilerutsigu tassa maajip 17-ianni Karsi Bingomi sinneruttut 2000 kronit makitsissutigissaagatsigit. Tallimanngornersiorluarniarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk. Qujanarlu. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu.